akakwazi ungavumi msiyana, akakwazi ungavumi. Uthi angavumi? Oh, ubani? Hayi, ufundeni andithi singaba nathi bezike samchachachacha. Ubani? Sangamfuna. Mna uChezi uyandityala ukofi konqonqozela. Sona ngoku akanongolozela, nogolozelwa ngoChezi. So hayi ke xa kubonakala ke uba ubaphethe bonke, but ke baphukazi man before singene apha man. Ndiyafuna man ndike sijongisise kakuhle man le nto yakho noRhadi man. hayi Sanuhlala man ixesha elide man kube khona ukungavisisani man phakathi kwenu. Kaloku niligazi linye man ihlo. I don't like it man. Msiyana. Le ntwana inezikezo zayo. Into mama ihambi yazihambela ngokwayo. Le ntwana ngenxa iyaqala uba nemali le ntwana ngosuke nditye imali yayo. Oko yayivuselwa ndim, ithenwa ndim. Ngosuke ibe nemali ndiyithathe ngoku iyakhalala. Hayi phambene msiyana. But yebona ngoku loo nto izawuba ngathi ngoku sifuna utya imali yayo thina ingekho yona. Jonga ngoku ijikile ngoku ayisahambi nathi. Siya, ndizawubuyela emsebenzini ndiyathenga nam. Iyaqala uthenga le ntwana. Wena wakho ugqibeleni useliswa yilaa ntwana wena. Mandingangeni ke ifamily uyabona yani namadabwayo masike sizame loo nto nalo. Chezi vela man. Singene. Hayi ikhona msina. Uyathanda uzenza umuntu lo Entsonga sizazithuma yena ezibhiya. Sizazithuma yena ezibhiya. Uzawube goloze Ngavakaliyo beshona. Siyana undazi wena awundazi xa ndihamba nalo. Soze ndidlule ngaloo nto leyo. Bala nale gate lena. Nada. Ukulela. ufuna ntoni na wena? Utulela mntana. Ngxaki ufuna ntoni? Hayi mntana mamela nansi. Into endizela lapha ndizoxolisa uyaqona. Hayi ndixolisa mntana. Eva. Xolisa ngayo yonke le nto endiyenzileyo apha eKapa. Kwaye ke mntana ndenza laa nto kuthiwa ipromise. Yafa. Isithembiso nantsi kama. Ndiyathembisa laa ntwana ndizoyifumana. Uyaqona? Efumana mntana. Yafa. Okay ndikuxolela ungahamba. Ngixolele. Okay. Hayi ke mntana akho ncane. Oh, imama ndiyandibala. Khawusho. Laa ntwana uRhadewe laa mali ifunayo imali yantoni? Le ntwana ibime phaa egeyithini ngalaa mini ipetsula laa ntwana isithuka ngento yonke apha. Kho mntu ungakhange imthuka apha le ntwana. Wade waqwela wathumela uJace uba azomfunela imali apha eKapa. Yimali yanto le ifunwa le ntwana. Jonga apha Ngxaki. Awungeni ndawo ke kule yento. Yes. Go. Sisi. Usho, utangena ndawo. Oh. Ukofona Ngxaki apha. Awungeni ndawo kakade. Okay. Chi. Into nalo. Ngizipholela lapha bethethe nonsense yakhe. Yo, hayi Jonga ndiyazifila man endlini nalento. Siyana, ngizofuna ngazwashe ngayo. Ebole sendlini. Sizoncokola nayo. Sithetha nayo njaya. Siyakuva kodwa mani ngongamxothanga. Hayi, ndiyathetha nayo iqumbe nje. Silo tasimntu ukuthi nasosela apha kwami. Sezintoni ngokwena? Uyayazi andisele nawe man Chezi. Hayi uzondenzela loo nto apha. Hayi ngandeka endlini yakho. Jonga Chezi. Enye into ongafunekanga uxhela kakubi. Ngenxa uba sicele indawo ngoku
umcimbi bangoku uzosiphatha okanye kwathini. Madoda khona manje into ndifuna uyitsho mani. Yho, nanko ke nezinto afuna uzitsho. Yitsho Chezelele, sive uthini. Nanzo Ubhili ndingamfumana phi ubhili. Hayi ke ngumhlola kaJames. Hayi ngokaJames umhlola. Cheers. Kini Thixo. Kanti kunqanda apha ngalambini. Kanthini kuwe ngobhili? Wena Ndamthanda mani, ndamthanda ubhili. Hayi. So Cheers uyaqhubekeka nalento ngonto kunqandile. Hayi Cheers wona soqhala and unesibini soncokolela thini ubhanqa bakho Cheers. Osezi banjani? Sezi sincokela into ezibalulekileyo wena ukhetha ukusiqhawula for usibuza izinto zamankara. Amankara Chezi. Ibalekile lena into msiyana mfundisi. Hayi mani Chezi ubi still. Baleka nganani? Wena yathanda uthanda zenze brr bakho. Qala kakubi. Mna Cheers andingobhururu wakho myeva. Dumbile ne mbi, dumbile ne. Funa ngapha nangapha mara kunani ingathi mani into ezasinceda apha. Kuqubula izinto zethu sibethe izule uyaqonda. Ngihamba ngomadoda. Lo Ishala siya. Ngihamba ngomadoda. hayi siyahamba Nami khona ndini yawo. sizayihlalela apha kwakho nobi Xa nihambayo nizohamba ngaphi? Hayi Saphuma Cheers ntoni man? nansi indlela ezasisa ekhaya. Madoda, ukanti benizohamba ngapha? Benizonikhapha mona. Xa nihamba ngapha hayi. Sova ngawe Chezi. Ngivumela utywala futhi. Le ndlela inde kaloku. Ndinqilile nomziya masiphume ngapha fondini le ndlela ilula. Ngoku uzosala hayi siya. Siphume ngapho kweliqela lobi amagqwirha nomary. Nqilile uzaba Ndiyapuma ngapha. Linde madoda. Ndiyabuya ngokoko. Ndiyabuya. Khawuleze intoni nobufuna isikapa. Bhanqa yebo utshentshi. Bhanqa siya. Fasigoduka fabo nesifile ngako. Ha. Hoy. Jolingomo. Ndiyabulaleka. Abulaleka. Sala mara safika kalu pe kukazubaleki Madoda bafondini. Esemi emsiyana. Habo, ndingasanishiya kaloku. Wahlupha wamuncu Cheers. wajasa ithini yakhesini. Asiye madoda. Yintoni itshintshitso ngo? Hayi uyasirhuqa lo mfese nge-3 piece. Abasanga novasa Cheers uphume 2 minutes. Hey, and yes, Bamaqoza zebenete. siyanqola mjongo sihlabelelena masihlabelele late. Zebenete. Ozazi. Abola lo nawe sandini. Uyandintshintsha ngalo black. Abufuna ndiwe gumba. Amela msingabona sikamere ngoku yabo. Siyabona. Into endifunayo ndifuna mna nawe soyi-2 singene apha. Cheers. Ayungenaphi ngoku. Wena ubusutele ntoni wena? Siyana. Siyangena apha kumere bo. Sothathelelwa ihloko lo besandothukisela apha. Nje man and ke ngoku nale haba le mali siyityayo imali lebebhatele ihloko. Ya kanti Yayazi ke ukuba izinto zingangabi ntle xa singena apha because andimthandi lazizi. Andimfuni elifini. Kaloku eboba senze ngohlobo lam wena wavala umlomo.
Mna sitha noMary done. Yashiyeka lo. Azosana sithando. Masango. Osana cheese. Hayi nje. Masambe. Bele biya uzongena naphi ya. Asuka basingene. Mkhathalela ngantoni lo sisi tabu emoye kukanye. Basingangena la biya msiyama sigqiba ma. Inalo. Theni tani. Sela singena. Kama iyakohlula nje msiyama. Ayandohlula igqibezela. Ayo ama fokudana samsende right. Sini kutheni. Aya khona cheese biya ba. Wakhongozela nawe Bazilabo inasityiwe njani? ngumhlaba kunobityiwe nguwe awunalutho kodwa ngcibi tripisi swa La siya iranda la MD. hayi mani ikhona imali undiboni dani masamba mani Ngishiyeke madoda nami ndangena. ayiwena buyumva mani buyumva mani Hambani. Saya phandle wena. Ngivimbe notshwala yenu. Cheese. Ayinile mna. Ayinile mna mani. The first time baby ngicela ukukubona inhliziyo yami wena shapa t-shirt enasibusuku mina ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka indandatho the first time baby ngicela ukukubona inhliziyo yami wena shapa t-shirt enasibusuku mina ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka indandatho ndiliphethula mina ngiyasikarela masongwane emakoneni yasingaziphandela ebazokutshela ukuthi asinamali asina future sina black ama-fake boy hey mayingapheli honeymoon Sala apho cheese ubona. Sithaboza wasuthethelwa nguwe wena. unento etshovayo lo sezi nimthatha lo Siya. Axol asizubambe yabo. Xol siphuma. Oh cha. ungazitsali mani andimthandi nomthandi Yeah. molo baba Molweni mntanam. Nifuna ntoni apha? Ha? lo mntanam Uzibonile mntanam? Ha? Hayi uyancindeka ntombazana. hayi Ha? Uthini? Andithi liguzubele mntanam. Uphume ekhasini nomhle. Nifuna ntoni apha bhuti? Man. yema uyabona umhle onjani into eza kunceda mntanam uba ungake ulinge imbeko ijike uyenza umbeko loo nto iza kwenza ube mbi Nizongxolela? ebomini Nizongxolela? Mntanam mani sifuna umama akho apha. Uyava ke ngoku? Ntoni nizayithetha nengqondo? Hayi. hayi stop it Into mani ezifanele yena mntanam. Sukusibuza ngohlobo uyabona ngoku ala ngokubambi ngoku. Uyatshintsha ngoku nobuso bakho ngoku bomli bankulu hayi man. Please cela unyoko. Not wena mntanam. asizanga kuwe uyabona mosi ngoku ngathi uyayijika le nto ngokuza ngokungabi nambeko satshintsha nathi asizanga kuwe apha siza kumamakho iza umamakho ibe nguye oza apha azoya abantu abakhulu ungumntana into yiyo mani Mani msiyana somxolele man nawe xolele uyabona. ntoni umntana ongenambeko umntana Biza ntombi mani ba. Hayi. adekile lo mntana Ukon. ngenani bani Ngenani? Hayi man. Mfondini wena sizocela uxola phisa bangathi asizange uzocela lona. ayisa Umdala ke wena. ngena ndiza kulandela Machini molweni sibere. ndithi kume Ngena si. ndangena molweni ndithethile ke le nto ndifuyawa ndafuna ungena apha Man, sisimere. Size kahle apha into man. Sisimere anguwe uthanda ufonelana da. umna Wena straight flesh and blood. Mamela sisimere. Ndize apha zobulela nozocela uxolo ba. ntoni ndijonge buhlo ungajongi kulo Siya. uthetha naye Siya. nje ntoni jonge Man bakazi. kumazunenzendo mna mere
Hey man, ndongoku sazinenzenda nangomso naxa ndifile konto zona. Siyana. Yanazi. Socela uxolo apha mfethu mfethu ndithethe nawe phandle. Jongani apha anaxesha le mphutsha impishi niyenzayo apha. Thethani le nto nifuna uyithetha igqibo nithi fuck off. Xolo sisimere. Mamela sisimere. Ndicela uxolo mna uyihlo. Uyakhumbula mos uyihlo. Mazazame 2.5. Siyana. Mamela sisimere bo. Apha ndindizeleyo ndizocela uxolo on behalf of uyihlo yaba. Ulanda beyenzile yoba azongcola apha after wena sisteri ni umthumile yokhangalo liyabo ndithi ngoku ndizobulela nale nto uba ude wamnika shem imali yakhe yabo enke ngokusathenga nee-chicken piece neento zosela silapha Wethu sisimary ngutanki lona nosori not indenitsi mani Sigqibile mani andibone into wena yazi ngasingathethi wena wayifona uthethe nje ndivela nibe nar kuwe wena uyabona sentsho nale nto niyizeleyo apha mna ndiba narlekedengu mna xa wena Hayi, mina nobabini. onaraxeshalakhomeranzi kwayiki ayiki meri ungayicingani ungasondela meri ndimlo hayi meri msinyana ungasondela hayi ngokusunimamba sunimamba bawukunyathela nyathela meri nyathela izonyathela nangumsijo mna ndingumsijo sunibamba subhekele kaloku sunibamba yasondela sunibamba Ubhekele kaloku. ndakonzakalisa meri Umna? hayi siyana ndakonzakalisa intoni fondini Mary, one. Ndakonzakalisa endlini nakho Mary. siya One. bawulukuthi Hayi mbama mani. Yes. Mary. Hayi mama. Nanda. zapha Sanunganda. Sanunganda. faka umvembama ngoku zapha Yeke man. Hey. sisimere uzamkhawula amakhosha kaloku siya wena bhutilo Mary. sister Uyandazi. ukufa wena Uyandazi Mary. utshaye mbandla apha ingathi imfundo uzomntana Uyandazi Mary. xolo sister sizohamba sisimere Khawuli belt mna ngibone ngapokoteni. thola izanto zakhe thola mnqo zakhe ithi foko Samba apha. Nawe. ndifuna ubona abantu beseroyal nina Nawe. ndifuna ubona abantu sebebanjiwe aba bantu bafana nawe Bafunawe me. akukhaba mna ndikukhabe wena nefemeli yakho yonke akulinga undiqhele kakubi mna Izango. siya masambe fondini Zangoku Mary. yo uyandijika lapho uthi bethu nani simbulele Mary. hayi sani Una ukhazini na uzohlala Mary. siya mani Thanu No. manda. Kansiyani babuvale umlomo wena pha engenzekanga yonke le Saze ndivala umlomo Zithe. eTangomeri okrwada igqwirha. Benifuna umxangathi mina imqhawe. yabo mera kalivanga nelaa xolo besicela ngenxa yakho Nimkhathalele. yakuthi hayi kamnandi manini hayi sekucabalala apha endlini Hayibo, Yabo, ukuthi nani? uyasikapha uyajika ngokapha. kesuka undibethela nzonje zikona Sambe ma. andiyazi busiya futhi Sambe nanga nawe kaka. seze ndilibelanga laphiya pha ndisayifuni okay ngiqele hambani ndinxilise kamnandi ne nibuye ngomsi niqabule eyi nayigqiba imali yami yamafa ne okokoko ndiza kum ndizose nibuye langomso ndibona nje ndizayigqiba abanye abantu bengayifumani le mali yami yamafa hayi phofu saniqibe imali ayipheli yam imali zophinda ufumane enye imali nize nosela nize nenorhatebe nize nonke di ngathi nje zakuphose namhlanje hambani buya ngomso notyimala amafa notyimala
Hey, Kubando, Masudi Lafo, Fuyalo, Dali we love you. I do Bible, Fede Minanga, Svelanga with Astro, Futega Coats, easy, Camsis. I phone it down, mixing them Jido accomplices. I phone up my purpose, a helicopters. Waputa Lutan and Zabuya like Hamasis, and Kamasis, so put a Ludanga, we are Pagamis. Will you be my one and only sister and Sanganis, so Kulungulo, Tanganis? Kawanagila, my hit, I'm also selling on my chainsaw, as I'm a good loganis. Pofu, Sasela, since a Nixie, the two men of my lumus of a Mrs. Na, hopeful of us, I live a candy cool and I'm fully in love with I'm cool.